Bore da i nhw eto, da ni yma yn trafod effaith coronavirus ar wahanol sectorau yn y cymdeithas. Efo fi, Mabon Ap Gwynfor ac yn cadw cwmni heddiw, mae Liz Saville Roberts unwaith eto fel arfer. Bore da, Liz, sydd wyt ti? Bore da. Wyt ti'n ôl yn Nefyn? Ia, dw, diolch i drefn. Da iawn. Ac yna hefyd bore yma, mae Sion Ifans, ffermwr o Lanymawddwy yn cadw cwmni i ni. Bore da, Sion, sydd wyt ti? Bore da, dwi da iawn, diolch yn fawr. Da iawn. Mae'n siŵr bod ti'n brysur ar hyn o bryd cneifio? Wel, mae'n amser igon brysur. Dyna ni wrth i yng nghanol y cneifio. Ac yn trio cael dipyn o drefn o'r chydig o dydd, dyna ni bwriad i droi. Yn fwy'n ailhadu nes ymlaen yn yr mis neu ar ddechrau mis nesaf, felly dyn ni'n trio dod i benna hynny. Mae'r glaw yma heddiw, dyn ni'n falch iawn o weld dipyn o hwnnw. Ie, mae wedi bod yn gyfnod sych iawn yn dod, felly mae'r glaw hyn yw grysawin, dydy? Dydy, mae o'n neud dipyn o waniaeth. Mae wedi bod yn, of gwrs, fi oedd hi'n ei aglub iawn, a wedyn ers diwedd Mawrth, mae wedi bod yn sych iawn wedyn. Er, dyn ni wedi hen arfer efo sefyllfaidd o lyn, so mae o'n rhywbeth dyn ymdopi fo wrth ni fynd mlaen, dydy. Wrth gwrs, mae rhaid i rywun wneud yn does. Wel, do'n ni gael sgwrs am y fferm a'r busnes efo ti cyn bo hir, ond cyn bod ni'n mynd mlaen at hynny ac yna am y thyddiaeth yn gyffredinol. Liz, beth sy'n digwydd ar hyn o bryd yn San Steffan ac o ran y coronavirus? Mae materion yr wythnos yma, dwi wedi bod yn gwneud cryn dipyn efo busnesau, yn gwneud efo twristiaeth a'i pryderon nhw. Di bod yn trafod sefyllfa yr rheil ffyrdd bach. Fyny ydych chi'n dechrau meddwl amdano fod ydych chi'n gweld pa mor anodd mae o i agor tren, a fi gen i chwech ohono nhw o'r rheil ffyrdd yn oedd ymwyr, pa mor agor ydy o i agor nhw gyda pellter. A'r un ochr yn ochr o hynny, wrth gwrs fi'n gwybod bod bobl yn y cymunedau er yn awyddus i weld yn economi yna ar cychwyn, hefyd yn bryderus am niferoedd mawr iawn o bobl allgyrraedd yn ôl ar yr un adeg. Ac un o pethau da ni wedi bod yn deud o'r cychwyn mewn gwirionedd, ac os bod angen reoli hynny, ac un o'r pethau da ni'n gobeithio byddwn ni le, oedd rhyw drefn o brofi ac wedyn olrain, y trefn i gysylltu yn ôl o'r bobl lle mae rhywun wedi dod i gysylltu efo nhw. A'r peth digalon o wrth os yma di deall bod y drefn mae Llywodraeth Cymru'n defnyddio, sef yr un drefn mae Llywodraeth San Steffan yn defnyddio, o'r arbrofion yn Isle of Wight, di hwnna ddim, mewn ffordd, di o ddim yn y bôn yn siarad efo hanner yr devices, y ffona clefar, rai Apple yn ymwedig, ac felly ddim yn gallu gweithio. Ac hyd yn oed yn deall, maen nhw'n dweud bod rai Google ac Apple, y drefn sy'n ganddyn nhw, ddim yn effeithio iawn chwaith, ond dwi'n gwaith yn dall hynny, achos mae yna filiynau o'r app yna wedi cael ei lawlwytho mewn llefydd fel yr Almain a'r Eidal. Felly mae'r cwestiwn dal gan ni, sut ydyn ni'n mynd i ailagor twristiaeth fan hyn, ond sut ydyn ni'n mynd i wneud hynny mewn ffordd ddiogel. A fi'n siŵr byddwn ni'n trafod hynny mwy wrth i ni gael y rhagor cyhoeddiadau gan Llywodraeth Cymru. Ie, yeah, achos dyn ni'n disgwyl cyhoeddiad efo Llywodraeth Cymru, ond just ar y track and trace, yr app yma, mae'n nod yn dydi bod nhw'n methu cael hwnna i weithio yn iawn fan hyn, tra fod yna wledydd eraill wedi mabwysiadu, fel ti di sôn, y dechnoleg benodol yna, neu wedi datblygu technoleg i hunan, fel dwi'n gwybod, Singapore, Korea ac yn y blaen, wedi datblygu technoleg, a maen nhw'n barod iawn i'w rannio, ond am ryw reswm mae'n Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol fan hyn yn gyndyn o'i mabwysiadu nhw ac yn methu cael trefn ar y system. Ac mae i weld i fi, os da ni eisiau datgloi yn cymunedau ni, dyma un o'r pethau da ni angen i fedru wneud hynny. Felly, na, yn siomedig efo hynny, lle fe. Ie, ie. O, diolch yn fawr iawn i ti, Liz, am y diweddariad yna. Sion, da ni wedi cyffwrdd rhyw chydig ar lle rwyt ti. Ardal hyfryd iawn yn Llanymawddwy, dwi'n gyfarwydd iawn yr ardal a teulu'n dod o Gwmcywarch fy hun. Yw ti'n byw mewn ardal, godidog, ond dwi'n methu byw ar olygfa. Felly, beth sgen ti, pa fath y ffarm sgen ti, a beth wyt ti'n ffermio? Dwi'n cymryd mai defed mynydd sgen ti, ie? Ie, yeah, ffarm mynydd fysa'ch chi'n rhoi hon mewn i'r categori hynny. Da ni'n ffermio mewn partneriaeth fi yng Nghymru gan a'n rhieni yng Nghymreth. A ffarmio tua 900 o fogied ar yw 15 o fichod signo sy'n gynnu ni. Gyda canran uchel o ddiadell yn
ddiadau'r mynydd ac yn dibynnol ar droi defed i'r mynydd ar wahanol gyfnodau o'r flwyddyn yn rhan fwy ar amser yn yr hed yna, prif mae'r rhan fwy ar y stoc fan hynna. A wedyn, dyn ni hefyd yn ffodus ar y ffarm yma bod na, mae yna fynydd, ond hefyd mae yna weilod eitha defnyddiol lle dyn ni'n gallu cynhyrchu orffiant i'r gea ac yn gallu esgyd nifer o wyn ar gyfer y farchnad wrth ni symud mlaen yn y tymor wedyn. Mm. Ac ysbwyd, dyn ni'n gwybod, llan y moddi, dyn ni'n adnabod ar ardal, i lle reidi ar cynnyrch i pa opsiwn wyt ti'n mynd yn hwydyn? Wel, dyn ni'n defnyddio ddau opsiwn. Dyn ni'n defnyddio Farmers Mart yn Olgellau neu yn Machynlleth, a dyn ni hefyd yn defnyddio llawdi'r Andrew Packer Foods yn Llanidloes. Mm. Mae'r ddau'n opsiwnau ni, dyn ni'n defnyddio dipyn arnyn nhw. Mae'n ei weld, dyn ni'n ffodus iawn yn yr ardal yma bod gennym ni gymaint o opsiynau ddweud i gwir i gymharu y llefydd falle yn neu o'r llewyn Cymru sydd ddim cymaint o opsiynau sydd gennym ni, ond mae'n ei weld y gweithio yn iawn i ni ar y funud. Dyn ni, fel arfer yn dechrau marchnad ato wyn o tuag dechrau gorffennaf ymlaen tan ddiwedd y flwyddyn wedyn, sydd yn rhywbeth arferol iawn i beth sy'n digwydd yn yr ardal yma. Ac bydd hynny rhywbeth allwn ni drafod nes ymlaen, falle ydy be fydd yn digwydd o fewn o diwydiant defed ydy'r supply and demand fel sydd wedi'i disgwyl, ond pa mae'r nifer fawr o wyn dod i'r farchnad yn y cyfnod mis Medi Hydref Tachwedd, be sydd yn mynd i ddigwydd i'r cynnyrch hynny a be fydd yn digwydd i'r pris fyddwn ni'n gael amdano. Mm. Un o'n concerns mwyaf fi ar y funud. Wrth gwrs, ti'n sôn am y pris, be mae pethau wedi bod fel dros y misoedd dwythaf o ran y pris i'r dygynnyrch di? O ran y diwydiant defed, mae yna allai ti ddadlu yn grib bod na ddim llawer effaith wedi weld hyd yn hyn. Yeah. Oherwydd mae, achos bod wedi digwydd yn ystod y cyfnod mis Mawrth Ebrill, mae, felly does a ddim surplus o wyn wedi bod ar y farchnad, ac mae'r prisiau wedi bod yn eitha cystadleuol. Mae'r un beth efo yr hen ddefed, mae o wedi cyd-fynd gyda gwyliau, mae Muslimiaid yn cydbethau ni cynnal, a gwahanol adegau, mae hwnnw wedi dod yn beth pwysig iawn i ni. Ond y concern mawr hefyd wrth gwrs ydy, mae wedi bod yn dymor hael iawn ar y wyn. Mae'r nifer o'r wyn sydd wedi byw wedi cynyddu. Mi fydd y gynnydd mawr o'r nifer o'r wyn fydd ar gael ar y farchnad tua diwedd yr hau mewn i'r hydre. Wedyn, wrth gwrs mae'r bwytai wedi cau, mae'r ysgolion wedi cau, mae yna bryder o ran lle bydd yr holl gig yn mynd. Mae'r allforion dal ar agor ar y funud. Ac wrth gwrs mae'r bwgan yna yn y cefndir o ran be fydd yn digwydd o mis Ion nawr ymlaen efo allforion i Ewrop sydd yn hollol anfodol i beth ydy'n ei wneud. Wedyn mae, dyn ni heb weld yr effaith mawr eto, ond dwi yn rhagweld y bydd na rhyw fath o rhywbeth yn digwydd i ddim falle o'n plaid i yn mis Medi, mis Hydre. Ti wedi sôn fyna am bod y farchnad am newid wrach yn mis Ionawr. Ti'n cyfeirio wrth gwrs at Brexit a'r ffordd dyn ni'n mynd ymddangos ar y foment fod y wladwriaeth hon yn mynd i fynd allan o'r Undeb Ewropeaidd heb gytundeb. Ni'n sicr heb gytundeb fydd yn ffafrio amaeth. Un o'r pethau dyn ni wedi weld dros y mis dwytha ydy trafodaeth yn San Steffan wedi bod ar y bil amaeth yma. Er gweithio'r ffaith fod amaeth wedi cael ei ddatganoli i raddau o ran y farchnad a gwerthu nwyddau i'r farchnad rhyngwladol a'r cysylltiadau yna, mae'n dal yn rhywbeth sydd gan San Steffan. Liz, mae hon wedi bod yn drafodaeth boeth iawn yn do. Oedd yna welliant wedi cael ei gynnig o ran sicrhau safonau bwyd. Mae yna drafod wedi bod am roi hormon mewn beef a clorineiddio chicken. Be di'r cefndir i hyn a be di'r sefyllfa ar y foment? O gwrs, ydy hyn ddim yn mynd i ffwrdd i ffwrdd chwaith. Fe sy'n ddiddorol ydy bod y mesur amaeth wedi cael ei, o beth yw ddall, ddim yn mynd i ddod yn ôl i'r aelodau tan ar ôl yr ha. Na, mae hwnna'n awgrymu bod yna gyntrofysi fan hyn, a dwi'n meddwl bod yna gyntrofysi o fewn y blaid geidwadol fan hyn. Y sefyllfa fan hyn, wrth gwrs, ydy sut
bath o cytundeb masnach mae o'n bosib i Liz Truss drafod gyda'r unol dyleithiau. Yr unol dyleithiau yn wrthwynebus iawn i tariffs ac yn wrthwynebus iawn i unrhyw beth sydd yn golygu bod i bod ni'n rhoi reolaeth dros y safonau bwyd maen nhw'n cynhyrchu yn yr unol dyleithiau o gymharu efo safonau bwyd dyn ni'n cynhyrchu fan hyn. A pan ydyn ni'n sôn am safonau bwyd, beth sydd gennym ni'n golwg ydy lles anafeiliad. Mae'n disgwyliadau ni yng Nghymru, ym Mhrydain, yn Ewrop, gymaint yn uwch na'r disgwyliadau yn unol dyleithiau. Na fedrwch chi sôn ar enghraifft am caetsys magi efo hychod, efo moch, caetsys geni fel bethau. Mae'r rhain wedi cael ei wneud yn anghyfreithlon, achos bod nhw'n ffiaidd o greulon. Mm. Ond mae'n bosib i ddefnyddio nhw hyd yn unol dyleithiau. Mae yna cemegau, o'ch chi'n sôn am hormonau, mae yna ychwanegion, additives, fedrwch chi ddefnyddio nhw unol dyleithiau, chewch chi ddim defnyddio fan hyn. A jyst sôn am moch yn benodol, mae hwnna'n golygu o pris cig moch yn yr unol dyleithiau, rhywbeth fel gymharia a Ewrop a ni, dyna ni ddwy waith drwytach na'n hwn. Felly, mae'r cwestiwn wedi cael ei roi, a mi gafodd o'i roi yn mesur amaeth gan dau geidwadwr, yr cynigydd arwain oedd Neil Parish a'r llall o Simon Hoare. Dwi'n falch i ddeud bod pob aelod sy'n meddwl plai Cymru wedi cefnogi hyn hefyd i gynnal safonau lles anafeiliad, i gynnal safonau lles bwyd. Ac yn y cyfanser, mae'n lithi wedi dod allan gan y Llywodraeth i ddeud nawn nhw ddim byd i leihau ein safonau ni. Na hwn di lle mae'r cwestiwn yn bwysig byddwn ni'n cynnig i ffermwyr. Safonau pwy dych chi'n sôn amdano fo fan hyn? Achos os maen nhw'n sôn am mynnu bod yn ffermwyr ni cadw at y safonau dyn ni'n disgwyl ar hyn o bryd, wel mae hwnna'n golygu felly bod y ffermwyr hynny yn gorod cystadlu yn erbyn cig ddaw i fiwn o'r un o dyleithiau am hanner y pris y falle llai na hynny. So dych chi'n neud yn ffermwyr, mae'r llywodraeth ni yn edrych i neud yn ffermwyr ni yn anghystadleol neu just ar lefel drud iawn arbenigol iawn o'r farchnad. Mm. Nawr, yr her i ni felly ydy mynnu, os da ni'n cyfri safonau lles anafeiliad yn bwysig, nid ar y cynhyrchwr, nid ar y ffarmwr mae'r cwestiwn yn dod, ond ar yr hyn sy'n cael ei werthu yn yn siopau ni, yr hyn dyn ni'n prynu. Mae rhaid yn ni sicrhau bod y safonau yna yn berthnasol i'r hyn sy'n cael ei werthu er mwyn diogelu y safonau lles anafeiliad dyn ni'n disgwyl, sydd yn gywir i ddisgwyl, ac er mwyn diogelu incwm a bywoliaeth yn ffermwyr. Mm. Ddiddorol bod ti'n sôn hynny, achos wrth gwrs mae pobl yn trafod ac wedi bod yn trafod y pres sy'n cael ei roi fel cymorth i ameithwyr drwy'r Undeb Ewropeaidd dros y blynyddoedd. Mm. Ond wrth gwrs y rheswm bod y pres yma'n cael ei roi, oherwydd fod y gymaint yn ddrytach i ni gynhyrchu cig, oherwydd bod y safonau gymaint yn uwch. Mae'r cig a'r cynnyrch sy'n cael ei greu fan hyn o'r safon gorau posib. Felly, Sion, be di'r farn ar lawr gwlad ymhlith ffermwyr, ymhlith y diwydiant ameth y meirionydd o ran y drafodaeth sydd wedi bod efo'r mesur ameth yma a'r effaith o bosib ar y diwydiant yma? Mae'n gynteg i, mae'n siom fawr ynghylch bod y gwelliannau sydd wedi dod ger y bron ddim wedi cael ei derbyn, bod y bleidlais wedi cholli. Mae'n nifer fawr o bobl tu allan i feirionydd a sydd â aelodau syneddol newydd ers yr etholiad diwetha. Nifer y ffermwyr, yn ei siarad fy rhai neithiwr, oedd yn hynod siomedig ar sut oedd i aelodau syneddol nhw wedi rhedleisio i'r gwelliant yma. Mm. Dwi weld o yn golli cyfle mawr i allu sefydlu rheolau bydden wneud yn siŵr bod y safonau ni mor i'r uchan y byd a bod i gallu sicrhau fel deirnas gyfunol felly bod mae dyna di'r achos. Mae'r wyn jyst iawn yn cymryd plien o het y Ffrancwyr jyst iawn. Mae pawb yn ymwybodol pa mor weithgar a ydy ffermwyr yn Ffrainc o ran efo aelodau syneddol neu efo'r llywodraeth sydd yn bod a pa mor falch maen nhw o'i cynnyrch. Mm. Ac eto, da ni'n mynd i sefyllfa lle
Mae yna aelodau seneddol wedi cael eu pleidleisio mewn ardaloedd gwledig ac wedi mynd yn erbyn hwn ac wedi wneud yn yr amser yn yr canfasio a cyn yr etholiad cyffredinol diwetha wedi addo'r byd i amaethwyr ac mae'r sgwrs mae'r blaid yr iaid yn un o'r pleidiau lle wel, yn blaid sydd yn draddodiadol yn cael ei gysylltu grig gyda amaethwyr a chymunedau rhai cymunedau gwledig o fewn Cymru. Ond dwi'n gwybod bod yna siom fawr o ran beth maen nhw wedi'i wneud. Ac yma tebion hefyd yr aelodau syneddol yma i be oedd i'r hysymen nhw ambidio pleidleisio dros y gwelliannau yma. Mae o'n beritha, pan dwi'n gweld rhywun fel Teresa Villiers, oedd yn gyn, be ydy, gyn gwneud dros faterion bwyd yma, yn pleidleisio o'i blaid o. A wedyn mae gen ti'r canghellor nath pleidleisio mewn camgymeriad, os oedd o'n siŵr iawn be oedd o'n neud. Mae'n gweld peth Liz, Teresa Villiers yn eitha arwydd y cael iddweud gwir, rwy'n sydd wedi gweithio yn yr, wedi bod yn rhedeg yr adran ac yn deall pwysigrwydd y peth. A rwy'n ddoth mewn hollol o'r tu allan, oedd a ddim wir ddeall isrwydd o'r diwydiant, ond wedi cael blas ohono fo, wedi gweld sut mae'n gweithio ac wedi gweld pa mor bwysig ydi o. A fel ti dweud, cwtach we mis yn ôl oedd etholiad a gaddewidion wedi cael eu rhoi y bysyn nhw'n amddiffyn safonau amaethwyr ac felly amddiffyn amaethwyr Cymru ac erbyn hyn, chwe mis yn ddiweddarach, nid yn yr achos. Yn chwarae gen synicaid hefyd yn hyn. Mae nhw'n gwybod, os ydych chi'n rhoi hwn i'r defnyddiwr, consumer, ydych chi'n cynnig iddyn nhw cig rad iawn ar y naill llaw, neu ydych chi'n cynnig safonau lles anifeiliaid iddyn nhw ar y llaw arall. A maen nhw'n rhoi y pwysau ar y consumer i benderfynu. Mae'n gwirionedd, os ydyn ni'n cyfri yn hunan yn wlad lle mae lles anifeiliaid o bwys, ac yn leidyddol mae hyn yn rhywbeth aeth y grymus hefyd. Dwi'n meddwl, mae'r hyn, Sion, oeddech chi'n sôn am codi llais y ffermwyr i'ch diogelu chi'ch hunan, ac wrth wneud hynny, diogelu lles anifeiliaid. Mae hwnna'n gallu bod yn rymus iawn, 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 a dwi'n gobeithio dros yr ha yn amlwg bod y ble cyrwadol ei hun wedi cymryd cam yn ôl i trio sortio hyn allan hyth i gilydd. Mae'n bwysig iawn bod chi'n codi y llais yna a bod chi'n defnyddio pob cefnogwr o ran lles anifeiliaid i godi hynny yn ogystal. Ac yn ôl, da ni yn cyrraedd terfyn y drafodaeth fan hyn, yn sydyn iawn, oedden ni eisiau cyffwrdd yr hyn sy'n ddiddorol, dwi'n meddwl, da ni wedi sôn mewn trafodaethau blaenorol, yn bod ni'n bellach yn gorfod newid yn ffyrdd ni o weithredu. A mi ydyn ni cael y sgwrs yma yn ddigidol, ac yn ddibynnol felly ar dechnoleg fodern, a'r cyswllt yna i'r we. Wel, da ni'n gwybod yn nwyfo'r meirionydd, mae 10% o aelwydydd heb fynediad i superfast broadband, a mae Lanymawddwy yn sicr wedi bod tan yn ddiweddar iawn oeddwn ni dan yr argraff bod Lanymawddwy'n dal i gael trafferth i gael y cyswllt yna. Diolch byth, mae'r cyswllt wedi bod yn gyson. Ydy hyn yn effeithio ar gymunedau gwledig yn fwy na cymunedau trefol yn bod ni'n gorfod i bynnu ar hyn? John? Sa ddim dwywedd am hynny, a dyn ni lwcus erbyn hyn yn fan hyn, lle dyn ni adre, dyn ni yn just iawn yn cael dyn ni ar ddiwedd y lain fel petai, a dyn ni'n gallu cael be sydd angen ar gyfer cynnal cyfarfodydd fel hyn. Ac hefyd, wrth gwrs, dyn ni'n offodus iawn yn y cwm yma erbyn hyn, mi fydd gwasanaeth ffibr optig yn dod reit i fyny ben draw'r cwm, so mae yna ffermydd sydd drws esau ni sydd a dim gwasanaeth o gwbl, ond yn ddibynnol ar loeren sydd yn costus iawn bob mis ac sydd yn rhedeg allan o ddata yn aml iawn erbyn canol y mis a'r pethau mae i gyd. So felly, dyn ni falch iawn o allu bod mewn sefyllfa lle mae yna lot o bobl o fewn o gymuned i ddod at ei gilydd a di roi cais at gynllun, dwi'n credu o dan y cynulliad sydd wedi caniatau ni allu derbyn y gwasanaeth yma. Gwasanaeth am a BT wrthi ar y mynd i roi'r strwythyr yn ei le. Ond, dwi'n bod, mae'n hollol anfodol yn dydi. Ac mi fydd na fwy a fwy, dyn ni gyd yn gwybod, mi fydd na fwy a fwy o hyn yn digwydd. Mae'n gweithio'n well, mae'n neud mwy o synwyr. Dwi'n credu bod bydd y gymysgedd o gyfarfodydd fel hyn a rhai lle mewn amser gobeithio fyddwn ni'n gallu cwrdd mewn ystafell
bydd y gymysgedd o ddau yn gweithio'n iawn. A i allu wneud hynny ym mhob, ddim bwys be mae pobl yn wneud, pa sector maen nhw'n, bod y gwasanaeth yna, bydd yn hollol anfodol. Ie, yeah, Alys, oedd y ti'n rhan o wthio i gael datblygiad y gwell darpariaeth yn Llanymawddwy, a ti wedi bod mewn cymunedau draws dwy fwr Meirionnydd yn ymladd i gael gwell darpariaeth band eang yn do? Mae wedi dod yn amlwg i, yn gwybod o'n amlwg iawn i ffermwyr, achos bod gymaint o'r papurau o'ch yn gwybod llenwi wedi mynd ar-lain beth bynnag, ond mae bobl wedi gweld gyda plant ysgol adre hefyd faint mae angen hyn. Ond jyst yn ei feddwl, hyd yn oed, da ni gyd yn cartrefi, faint o amser da ni wedi arbed o fod ar y lôn, heb sôn am tanwydd yn y ceir ac ati. Ie, yeah, ie. Yeah. Dwi yn gobeithio bod hyn yn esgor ar ffôr newydd o weithio. Medde hi yn treulio 12 awr ar y lôn, mae'n pob wsnos yn mynd i Lundain yn ac yn ôl. Yn union, yn union. O, wel, diolch yn fawr iawn i'r ddau ohonoch chi am y sgwrs yna. Cofiwch, os oes gan unrhyw un sylwadau pellach ar y hyn sydd wedi cael ei ddweud, fydwch chi'n wneud hynny yn y sylwadau isod. Ond, Sion, Liz, diolch yn fawr iawn i chi. Cadwch yn iach.